Veva wa mũĩkĩĩo. The Spirit of Faith. Matukũ aya tũĩ, waĩle kũya ndeto sya Ngai mũno na kwĩkala ũndũ ikwasya, na kĩla ĩvinda ũkakũsĩaa ũnene andũ ala angĩ maikaya ũndũ kũthũkĩte. Ĩno nĩ nzĩa ĩla ndw'ĩte kũatĩĩa. Nĩ thayũ ũla nĩyũmbanĩtye kwĩkala, thayũ wa kũtongoew'a nĩ veva wa mũĩkĩĩo. Ĩno nĩ ndeto ya Ngai yĩ thayũ. Nyie nĩ kĩla yaasyaa nĩkyo. Nĩ na kĩla yaasyaa ngakwata na ngeka ũndũ yaasyaa nĩke. Kĩlĩko kyakwa nĩ kĩamũku, na ngoo yakwa nĩkũthokya ndeto sya Ngai thayũnĩ wakwa. Yes, my mind is alert. The heart is receptive. Basi, eka twambĩĩe. What is faith? Mũĩkĩĩo nĩ kyaũ? Nĩenda ũndavye mũĩkĩĩo nĩ kyaũ, nĩ ketha ngũvuanĩsye na ngũvathũkanĩsye mũĩkĩĩo na kĩla ngwenda ũkũmanyĩsya ũmũnthĩ ũũ kĩtawa veva wa mũĩkĩĩo, yaani faith and spirit of faith. Mũĩkĩĩo nĩ kwĩtĩkĩla kana maũndũ ala matenekee mevo. Naw'o veva wa mũĩkĩĩo nĩ mũĩkĩĩo ũla wonaa ũsindi. Nthĩnĩ wa kwatya we, faith is believing in what is unseen, but the spirit of faith is the faith that sees victory. Matukũ aa nĩtũmĩa Kĩsũngũ kũmwe ketha ũkwatye nesa. Faith is believing in what is unseen, but the spirit of faith is the faith that sees victory. Wasoma wĩthĩa Timotheo akĩwa nĩ Vaũlo ĩ, kwa mũĩkĩĩo tũinetwe veva, veva, veva wa kyaũ? Tũinetwe veva wa wia. Tyo wia tu, veva wa wia. O, kumbe ve wia na ve veva wa wia. Akolintho wa kelĩ kĩlungu kya 4 mũsoa 12 na 13. Kwa ũu ĩndĩ, kĩkw'ũ kĩtethasya wĩa nthĩnĩ witũ, ĩndĩ nthĩnĩ wenyu nĩ thayũ. Mũsoa 13 yasya atĩĩ, ĩndĩ nũndũ twĩ na veva ũla mũĩkĩĩo. Ũla kyaũ? Mũĩkĩĩo. Wĩva? Manya nĩ kwaĩ andũ angĩ mbee wa Vaũlo maĩ na mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa Ngai, na nĩmo mambĩĩe mũĩkĩĩo. Nĩweta andũ ta asa Avalaamu, nĩweta o na Ndaviti. Veva wa mũĩkĩĩo ũtumĩte twĩtĩkĩla kana nĩtũkĩlĩtye kĩkw'ũ vinya. Kwoou, o ũndũ maĩ na mũĩkĩĩo, o naitũ nĩtwosete ũtiĩwa. Kwoou mũĩkĩĩo ti ũndũ wa asu oka maĩ kw'o tene. Na nũndũ yu nĩtwambĩĩe ũmanyĩsyo, nĩenda ũmanye kana mũĩkĩĩo ũseũvĩtw'e nĩ itw'ĩ ilĩ. Yes, faith involves believing and speaking, kwĩtĩkĩla na kumbũla. Isu nĩsyo itw'ĩ sya mũĩkĩĩo. Na mũndũ ate nasyo ti mũĩkĩĩi na nde na veva wa mũĩkĩĩo. Nũũtwasya we wa Ngai. Relax. Ĩvukunĩ ya Motalo kĩlungu kya 13, specifically kuma mũsoa wa 30, wasoma wĩthĩa Kalevu aĩ na mũĩkĩĩo na umbũlo. Kweka tũvasome wĩw'e ũndũ vaĩtye. Yasya ũũ Mbivilia, Motalo kĩlungu kya 13 na mũsoa wa 30 kũvika 33. Na Kalevu avindĩthya andũ me mbee wa Mose, na amea, "Twambatei oyu kũmĩmesya nthĩ ĩsu, nũndũ nĩtũtonya mũno kũmĩkĩlya vinya." Ĩndĩ andũ ala mambatie nake masya, "Tũtitonya kwambata kũkita na andũ asu, nũndũ me na vinya kwĩ ithyĩ." Na mamaetee ana ma Isilaeli ũvoo mũthũku wa nthĩ ĩsu ĩla manathianaa makĩmea, "Nthĩ ĩla tũnangangaa tũkĩthiana nĩ nthĩ ĩla ĩthelelaa andũ ala mamĩtwĩe, na andũ onthe ala twoonie vo nĩ aasa mũno, navo twoonie Nevilimu na ana ma Anaki." Nĩkwatya nũlilikana Nevilimu na ana ma Anaki ũmanyĩsyonĩ wakwa wa alaĩka. Aya nĩ mamũndũ manene, ũsyao wa alaĩka. Kwoou, athiani aya maminĩa livoti na kwasya atĩĩ, "Kwĩw'a, naitũ tweeyonie ta itoli, na kwoou o namo now'o matwonie." Nyie o na mũno ndikwenda ũkwate livoti ĩla manenganie. Nĩenda wĩw'e kĩla metho moo moonie. Onthe maĩ vandũ vamwe, ĩndĩ Kalevu aĩ na veva wa mũĩkĩĩo. Nũndũ lilikana ngwĩie kana veva wa mũĩkĩĩo nĩ mũĩkĩĩo ũla wonaa ũkĩlyo, na mũĩkĩĩo wakawa nĩ kĩla wonaa na kĩla ũkũsĩĩaa kana kĩla ũneenaa. Kwa tũsomee Motalo kĩlungu kya 14 na mũsoa wa 24. Ndeto ya Ngai yasya atĩĩ, "Ĩndĩ mũthũkũmi wakwa Kalevu," ũsu nĩ Ngai yu ũkũneena, "ĩndĩ mũthũkũmi wakwa Kalevu, nĩkwĩtha aĩ na veva ũngĩ." Yes, aĩ na veva ũngĩ. Aĩ na veva ũngĩ Kalevu, tofauti na anyanyae. Na nĩ veva wĩva ũsu? Veva wa mũĩkĩĩo. Nĩkwĩthĩwa Kalevu aĩ na veva ũngĩ nthĩnĩ wake, na nũmbĩtĩkĩlĩte vyũ, ũsu ngamũtwaa nthĩnĩ vala wĩlika, na ĩkeethĩwa yĩ ng'ũndũ ya ũsyao wake. Period. Aũme meeyonie me itoli, ĩndĩ Kalevu oonie me asindi, nĩkwĩthĩwa aĩ na veva ũngĩ nthĩnĩ wake, veva wa mũĩkĩĩo. So it means we don't see with our eyes, but with our spirits through eyes. Kaũneena Kĩsũngũ wa Ngai nĩnambĩĩa ũkwatya. Okay, pole. Nĩasya ĩ, kumbe tũyonaa na metho, twonaa vevanĩ kwĩsĩla metho. No wonder Ngai nde kĩndũ ũatĩĩaa mũno ta veva wa mũndũ. Na nĩkyo veva waku wakuma o naku ũkusaa. Veva, veva. Kumbe mũndũ e na veva wa mũĩkĩĩo onaa ũsindi, o na ala angĩ matene kĩndũ. Kumbe veva wa mũĩkĩĩo ũneenaa ũkĩlyo. Ala. Na yu nĩnĩsĩ wĩĩkũlya ũtonya ata kũkumbatĩla veva wa mũĩkĩĩo. Ũsũngĩo nĩ lika ĩsangĩonĩ ya mũĩkĩĩo. Satani atataa mũno kũkumya ĩsangĩonĩ ya mũĩkĩĩo, ketha akakũae, but I tell you, don't get out, because there you are a mighty man, but out you look like a fly. It will kill you. Wĩ ĩsangĩonĩ ya mũĩkĩĩo wĩ na vinya, wĩ ngũmbaũ, ĩndĩ wĩ nza ũilye ta kĩtoli, na nĩ nginya ũtolekw'e nĩ mũtolekani, ũla nĩ Satani. Na yu wa Ngai nĩmanya ata kana nĩ nthĩnĩ kana nĩnumĩte nza wa ĩsangĩo ya mũĩkĩĩo? Nĩ laisi. Yĩla ũneena, sisya ũneeninĩ waku. Weethĩa ũneeni waku wĩvathũkanaa na kũleana na mũĩkĩĩo waku, ũkamanya wĩ nza. Now, God is calling you back to the spirit of faith. Na nũseo wĩkalae ũikũsĩĩa kana wĩ kĩla Maandĩko maasyaa wĩkyo. Yes, keep saying what the Bible says you are. That is the spirit of faith. Ndimina eka ngũmanyĩsye o vanini kwĩthukĩĩsya wasya wa Ngai. Nũndũ vau wasyanĩ wa Ngai nĩvo ve na mũĩkĩĩo, na nĩvo mũĩkĩĩo ũsyaĩawa. Mbee, nyie nĩ na ũtanu nũndũ we thayũ waku nũũvĩndũka. I'm excited because your future is better with God. There will be a time people will look at you and testify. Wĩsĩle kĩla wĩsĩle, ũisoovesw'a ũkũsĩ, keka nũmanya, ũkalũlũmĩĩlya veva wa mũĩkĩĩo. Nĩnĩmanyĩasya ndeto, ĩndĩ kũendany'a na Klĩsto na kũkwatĩa veva wa mũĩkĩĩo, mavinda amwe ngomanaa na movuan'yo o nakwa ngaseng'a. Na nĩtavany'a mũno nde ĩkanisa, nũndũ kyama nĩnawetie ũmanyĩsyonĩ wa wĩto nĩ kana ti kĩla wĩto wendaa kũvingũa ĩkanisa. Bora ujumbe ũvike. Anyway, eka ngũvundĩsye ũndũ ũtonya kwĩw'a Ngai, nũndũ nũtonya kwĩtha wĩthukĩĩsye ũtukũ, kana ũkasisya ĩtunĩ wĩw'e kana nũkwĩw'a wasya wake. Ngai aneenaa ata ketha ũmwĩw'e? Kwa tũsome Yovu kĩlungu kya 33 mũsoa wa 14, ketha tũmanye aneenaa ata twambĩĩe kũmwĩw'a, nĩ ketha veva wa mũĩkĩĩo wĩane nthĩnĩ witũ twone ũkĩlyo. Yasya atĩĩ, nũndũ Ngai nũneenaa ĩmwe, yĩĩ kelĩ, o na kau mũndũ ndonaa ta kĩndũ. Nũndũ Ngai nũneenaa kyaũ? Yĩmwe, yĩĩ kelĩ, o na kau mũndũ ndonaa ta kĩndũ. Nĩnĩsĩ nũsomaa, kana ũkasomewa maandĩko asu, na ndwaelewa maasya ata. Concentrate vaa. Yani, ti kwĩtha Ngai ndaneenaa. God is talking, but people don't understand. They don't interpret. Nũneenaa, ĩndĩ mayĩeleawa kũalyũla easya ata Ngai. Nyie ndiũkũvundĩsya wasya wa Ngai, aĩ ũkew'a iluluma, anga ũkew'a itundumo. No, nĩũmanyĩsya aneenaa ata. Mawonany'o meva? Nũndũ nĩthĩĩte kana andũ nĩmavundĩtw'e mũno Ngai nũũ, ĩndĩ maivundĩtw'e aneenaa ata. Maũtalo kĩlungu kya 12 na mũsoa wa 6 kũvika mũsoa wa 8, Ngai easya aneenaa na athani kwĩsĩla ndotonĩ, ĩndĩ Mose maneenaa kanyw'a kwa kanyw'a. Eka ngũvuanĩsye kaũndũ vaa, nũndũ ngwĩie ĩyongele ndeto na ũkeana mũno vevanĩ, mũno mũno veva wa mũĩkĩĩo, tondũ mwĩana wa veva ti motavany'a ala onetwe, ĩndĩ movuan'yo. I mean, when we talk of spiritual growth, it is not the number of sermons, but the amount of revelations that impact your walk with God. Nũkĩte kwaku nĩsĩle kasĩla ketawa Yelemia kĩlungu kya 3 na mũsoa 15, nĩnĩsĩ nũũseng'a. Na keasya atĩĩ, na ngamũnenga aĩthi kwĩanana na ngoo yakwa, ala makamũmanyĩsya kwa ũĩ na ũmanyi. Nanye nĩ mũthĩnzĩo kwaku, kũkwaka na kũlũlũmĩĩlya mũambanĩ waku na Klĩsto, ndũkese kwaw'a nĩ momanyĩsyo ma movũngũ na wendi kũũmĩta. Twendee na ũmanyĩsyo. Ngai aneenaa ata ketha nĩmwĩw'e nĩendee kwĩtha na veva wa mũĩkĩĩo? Meko ma Atũmwa kĩlungu kya 2, mũsoa wa 16 na wa 17, veasya kana ĩvinda ya mũminũkĩlyo akatulũĩla veva wake na akaneena kwĩsĩla ndoto na mawoni. Na vau no tũkũlany'e, ĩvinda ya mũminũkĩlyo nĩ yĩva? Nũndũ atavany'a aingĩ measya nĩ yĩĩ tũĩ, na angĩ measya yĩinavika. Yu mbĩthukĩĩsye. Nye nĩkũtavya ndenda nthembo, umya wa kiitwa, kwoou nĩũtavya kĩla kya w'o, ti kĩla kĩũkũthangaasya umye. Ũvoo ĩũlũ wa ĩvinda ya mũminũkĩlyo nĩ ĩndĩĩ? Nĩ ũũ. We are already in the end of last days, for it started after the coming of the Holy Spirit. Ata? Kwaete ũvoo ũsu. Vaeka nĩwete kwa Kĩkamba. Nĩasya twĩ mũminũkĩlyonĩ wa ĩvinda ya mũthya, nũndũ mũminũkĩlyo wambĩĩe yĩla Veva Mũtheu wookie kũũ nthĩ. Ata? Concentrate ĩngĩ ngũelesye. Ve kĩndũ kĩtawa ũtatũ wa Ngai, na twambĩĩe na Ngai atheea ooka kũũ, oomba, na sua wa Savato athyũmũa. Ĩtina wa myaka mingĩ kũvĩta, nake Ngai Mwana, ũla nĩ Yesũ, ooka. Ũmanya ũsu wombaa nĩ Ngai Asa. Kwoou ĩtina wa myaka mbingĩ, Ngai Mwana, ũla nĩ Yesũ, ooka, athũkũma, ambwa, akw'a, athayũũka, na ambata ĩtunĩ, amina wĩa wake. Ĩndĩ anengelelya mũtĩ wa lĩlĩi, Veva Mũtheu, ũla nĩ Ngai Veva Mũtheu, na vai ũngĩ wa kwosa mũtĩ. Nĩ Veva Mũtheu atũnge mũtĩ kwa Ngai Asa, ũla wambĩĩisye kwa kũmba nthĩ. Kwoou yĩla Veva Mũtheu wookie, ũsu nĩw'o waĩ mwambĩĩo wa mĩthenya ya mũminũkĩlyo. We nue wĩyĩsĩ. Nũkwĩw'a vala ũvikĩtwe nĩ maũndũ ta ũkwenda ũtethyo kuma kwa kansela. Nũkwĩw'a ta wĩ ungu wa syove sya ũimũ, ũoi, na maveva. Nĩwaemiwe nĩ kũsinda addictions sya masturbation, ũlevi, betting, na starehe mbingĩ. No nũotaa naĩ kana kũthokewa nĩ ndaimoni ũkomonĩ. Ũima waku wa mwĩĩ nĩ mũthũku. Vethaa thĩna kwaku kũlũmya wĩa, kũlũmya ũtwae, kana kũlũmya biashara weekĩa. Kana nũmanthĩte wĩa ũkaĩwa. Do you think you have a spirit of rejection or just bad luck in life? Wĩw'aa ũsiĩĩwe nĩ mavinya ma ũoi na kĩvindu tondũ maũndũ maku maisongaa. Do you need marriage counseling? Nĩwĩw'aa ve vandũ maishanĩ maku wavĩtũkanisye matambya waĩle kũtetheew'a wĩsyokee? Basi yu nĩ ĩvinda yaku ũmanthane na mũtĩsya wa Ngai vamwe na athũkũmi angĩ ma Ngai kwa metho kana online. No ũtw'a ũmũnthĩ ũkatetheka. No ũtw'a ũmũnthĩ ũkatetheka. Back to ũvundĩsyo. Ngai aineena na ndeto ya mawoni ũtianĩo mweũ. Ngai nũneenaa kwĩsĩla ndotonĩ, and we must understand some of the meanings of objects and images appearing in dreams. Nũndũ twaema kũelewa na kũalyũla momanyĩsyo asu na mawonany'o ma ndoto, tũielewa easya ata Ngai. Na by the way ĩngĩ, twalika ũvundĩsyonĩ wa ndoto, ĩtha makini ketha tũmanye kwĩmĩa veva wa mũĩkĩĩo kwĩsĩla kwĩw'a na kũalyũla mawasya ma Ngai ndotonĩ. Ti andũ aingĩ matonya kũalyũla ndoto, ĩndĩ Ngai nũnete ũĩ wa kũsialyũla, vamwe na kũtetheesya andũ kũmanya easya ata Ngai ĩũlũ wa mathayũ moo. Ndoto nĩ sya vata mũno, na actually, kũlwa wootie ata ũtukũ nĩ ũthũku. Kwosa ũvuany'o ũyũ. Adamu, Yĩla waamũkie oona Awa, nĩwamanyie kana oombwa nũndũ wake na kana aumw'a nthĩnĩ wake. Lakini Awa ayũmbwa, Adamu aĩ too, amanyie ata? Jovu kĩlungu kya 33:15 na 16 yasya atĩĩ, ndotonĩ, woninĩ wa ũtukũ, andũ makomete too mũnene, momboesye kĩtandanĩ, nĩvo ĩndĩ ũvingũaa matũ ma andũ na kũsiĩĩla ũmanyĩsyo woo. Ngai aneenaa naitũ kwa nzĩa kĩvathũkany'o, na Ngai aneenaa naitũ nzĩa ĩmwe kwĩsĩla ndoto twakoma. Nĩkĩ weteele twakoma na neena naitũ twene? No, ti kwasya ũu, lakini yĩla twakoma, mwĩĩ nũvoaa na veva ũiamũka. Yes. When your body switches off, the spirit wakes. Na nĩvo Ngai ũetae ũtũmani wake, nũndũ he is interested with the spirit. He is interested with the spirit. Na by the way, ĩsu noyo nzĩa ĩla aoi mathokaa kwaku, nũndũ makwata veva waku, nĩw'o matonya kũwananga. Likana ũvundĩsyo wa demonology, na ũndũ nakũtavisye, ndaimoni sya ũoi ithũkũmaa, isyĩmaa veva waku, the spirit, nũndũ nĩw'o ũkw'ĩte kĩlĩko, na nĩkyo kĩsũanĩaa. Veva naw'o ũkw'ĩte ũtwi waku, the will, na nĩwe ũkũnyuvĩaa kĩla ũkwĩka. Na veva ũkw'ĩte mĩw'ĩle yaku, kana emotions, na nĩsyo itusaa ũndũ ũkwĩka. Yani, your soul, which is equal to the spirit, contain three things which make you. One, the mind, which you use to think. Two, the will, which you use to choose. Three, emotions, which you choose to act. Kwoou spirit yaku nĩyo control ya how you think, how you choose, and how you act. Na nĩkyo aoi mendaa kũkwata your spirit, not your money or anything else. Makwata the spirit, nĩmekwĩka maũndũ ala angĩ onthe na ũlaisi vyũ. Nake Ngai endaa spirit pia. Kwoou nĩkyo ũneenaa naku mwĩĩ wakoma, aneenaa na veva wĩ w'oka. Veva waamũka nĩw'o ũneenaa. Ndotonĩ ve ũtũmani mwingĩ mũno ũnengawae nĩ Ngai. Nĩkyo ngũkwĩa ndwaĩle nĩ kũlwa nĩ ndoto, na ketha ũlawaa nĩ ndoto, manya kana Satani nĩwe ũtumaa ũlwe, tondũ amwe mũkalikana ndoto syenyu ila mũotaa, na mũyĩalyũlĩlwa ũndũ syĩkwasya. Thayũ wenyu nĩ kũalyũka. Thayũ mwonaa mũyĩkala nĩ kũvĩndũka, mũkona nesa maishanĩ menyu. Nĩasya ndotonĩ ve motũmani maingĩ mũno, nũndũ ona Solomoni nde vandũ waakomana na Ngai metho kwa metho, kana akathi ĩkanisanĩ akavoyewa wĩ na ũmanyi. Syĩndũ isu syeekĩkie ndotonĩ. Yesũ kũkĩĩa Misili akavithwe, vai ripoti ya ma CID kana intelligence manengetwe. Yaĩ ndoto na mauma, na by the way, ketha nĩmavũthisye, onthe metha mooaiwe. Ĩndĩ wĩvũthya ndoto ata we? Ona nguma ila tũtindĩaa sya Avalaamu nĩwe ĩthe wa mũĩkĩĩo witũ nthĩnĩ wa Ngai. Mũĩkĩĩo ũsu Avalaamu nde vandũ waendie eekwa operation eekĩwa kana avoyewa oosa. No, anengiwe ndotonĩ, na kĩoko waamũka eethĩa na mũĩkĩĩo mũnene kũvika twĩ atiĩwa ma mũĩkĩĩo wake. Ndotonĩ kwĩthaa thayũ ũngĩ. Ndũkonae too kũkoma tũ ũkomaa. Nĩkyo waĩle kwĩtha alert, na nĩkyo kĩla waota waamũka, waĩle kwĩtha wĩsĩ wĩosa hatua yĩva. Tondũ ona ndotonĩ kwĩ motianĩo maingĩ mũno mekawa, amwe maseo na angĩ mathũku. Ĩndĩ ũtalilikana nũũthĩna. Yes. In dreams, you can make covenants, either nzeo kana nthũku. Nũndũ twasya Ngai aetete ũtũmani wake, Satani nake nũetete wĩa wake. Na syonthe ikũnĩkaa ũtukũ kwaku. Waota waamũka, eka kũalyũla ndoto syaku na ũtumanu. Anga nĩotie ũu nĩ kũya mũno? No. Ete ndoto tũalyũle tũmanye wĩĩkala ata. Elewa nĩ wasya wa Ngai ũkaa ndotonĩ, ketha ũlũlũmĩĩle veva wa mũĩkĩĩo ũla wonaa ũsindi. Nzĩa ĩngĩ Ngai ũtũmĩaa kũneena nĩ mawoni, na nĩenda ũkwatye kana ve kĩvathũkany'o kya ndoto na mawoni. Ndoto nĩ wakoma, ĩndĩ mawoni ona ti nginya wĩtha ũkomete. Wĩilyĩ o vandũ, either wĩ weka kana wĩ na andũ, ndatĩka mbũthũ waosewa, na woona ũndũ, na oyu waamũka. Waamũka, ũyona ta ũkomie mũno. Ũyona ta ũkomie ĩvinda yĩasa, nũndũ maũndũ asu ala woona meekĩka, o ĩvinda yu walalya ĩnini, nĩ maasa mũno, ti mavũthũ. Ũsu nĩ woni. Aingĩ mayĩeleawa kwaenda ata. Ĩndĩ manya ũsu nĩ Ngai waneena naku. Ete woni tũalyũle tũmanye easya ata Ngai. Mawoni namo nĩenda ũmanye kana malikaa mũndũ ta ũndũ wonaa kĩveti kĩendete kũsyaa kĩitonywa singano kĩw'e woo, ketha kĩkivĩe mwanaume. Kwa Kĩsũngũ, visions are induction, just like women are induced to labor. Oyu nzwa tweaa ngawa naku, na ũiswitch, ũyona woni o ũsalukĩtye, ĩndĩ wĩ nthĩ ĩngĩ. Ve vandũ Yakovo weekiwe ũu nĩ Ngai. Akĩĩte, amina kũvena Esaũ mwana-a-inyia ũkithathi wake. Ve vandũ waendie, asemba mũno anoa, na athyũmũĩla vandũ, na akoma. All of a sudden, oona alaĩka mayambataa na kũtheea kuma ĩtunĩ. Understand how things of the spirit work, lest your things keep on being hijacked. Elewa maũndũ ma veva. Ndũkatwĩe kũvoya, nasyo ansa syaku nĩsyalekilw'e, ĩndĩ ndũelewa ũndũ wa kũsyosa. Amwe menyu mũkomaa mwĩ atanu na mũyĩamũka mũthatĩte. Mũikoma mwĩ aseo mũyĩamũka mũyalw'a. Why? Nũndũ ve ũndũ wĩthĩiwe ũkomete na ndũnaelewa. Na angĩ wĩw'aa makwĩa, "Nĩotie naĩ kwanza. Nĩ na nightmare." We nĩwĩsĩ nightmare nĩ kyaũ? Nightmare, ala mesĩ kana masomangĩte ĩũlũ wa demonology na makaatĩĩa program syakwa sya demonology, nightmare nĩ mũthemba wa daimoni, kwa Kĩsũngũ yĩtawa demon of the night. Nĩyo yĩtawa nightmare. Nightmare nĩ demon of the night. Na nĩkyo kũilyĩ kana Satani enda kwananga thayũ waku, atũmĩaa too. Vau nĩvo ũtũmĩaa nightmare. Akwĩa nightmare nĩ ndaimoni. Na night nĩ ũtukũ. Mare nĩ yĩimũ ya kĩvindunĩ. Na nĩĩkwatya nĩnĩwetete mũno ĩũlũ wa yĩimũ yĩĩ nthĩnĩ wa ũmanyĩsyo ũsu wa demonology. Nightmare nĩ yĩimũ. Night, nakwĩa kana nĩ ũtukũ. Mare nĩ ĩsyĩtwa ya yĩimũ. Kwoou yĩ ĩsyĩtwa yonthe yooka nightmare. It is the demon of the night. Ma nightmare asu manthokeaa mũno kũnyamaasya. Na naamũka, ngĩthĩa nĩw'o, kũla membinyĩĩe kwĩ woo, kũla membĩkalĩle nĩ kũkwalya. Ti ndoto. Ũũ nĩ ũthoki wa maimũ. Mare is a demon of night. You sleep well, but you wake up feeling lustfully. You had a spirit in the sleep, and it is controlling how you think, how you feel, how you act. You must act sinfully. No mbaka ũact kwana nũndũ yo yĩkwenda. Ĩthi wa Ngai ũmanyĩaa va? Kũthaw'a kũla kũnene ti kũvoyewa ũvingilite. Nĩ kũmanya ũw'o. Ũthasyo mũnene nĩ kũtavw'a, kũelewa nĩ maandĩko, kũvuanĩw'a, kũvundĩw'a. Wasoma Luka kĩlungu kya 4 na mũsoa 18, deliverance is preached. Na nĩkyo nĩendaa ngũthasye kwa kũũmanyĩsya mũno, oneka kũvoya. Tondũ wamanya ũw'o, ũkathaw'a. So, ana-a-asa, God speaks and you should know his methods. Ketha ũlũlũmĩĩlye veva wa mũĩkĩĩo, ũla wonaa ũsindi, angĩ mayona kũvalũka. Maũndũ aya nĩ very key kũendanianĩ kwitũ na Ngai. Nenda ũmanye kana dreams have been neglected by the church, and that is why we are in darkness. Na nĩwĩsĩ nĩkĩ? Aingĩ ma atavany'a maina saa sya kwĩka research na kũvoya ũĩ wa kũalyũla ndoto. Mo meenda makũsomee mũsoa ũmwe, makũtelemye umye nthembo. Vasi, ĩndĩ nyie ngwĩie, ndũmĩtwe kuma Yelemia kĩlungu kya 3 na mũsoa wa 15, Daniel kĩlungu kya 1 mũsoa wa 19, wĩtwonia atĩĩ, we must have some intelligence to pull revelation. But you say, "I don't dream." Yes, we are sent your time. Believe me, you always do. But your dreams are hijacked by the devil. Ndwĩ ĩndĩ wasya ndũotaa. Nũotaa na Satani ayũya, but I will help you. Elewa kana Ngai kĩla mũsyĩ nĩwĩkĩĩte mwoni wa kwona ũthũku ũyũka, ketha aote, avuve soo, andũ make matangĩĩwe. Ĩndĩ ũsu yu nĩwe Satani wooyĩie akili, ndalilikanaa. Nũndũ akalilikana mawoni na ndoto ila ũotaa, kĩla mũndũ mũsyĩ ũsu nĩwoonewa nthĩ. Just a minute, ngũtavye mĩthemba ya mawoni na tũimina ũmanyĩsyo ũũ mũliku. Woni wa mbee ve woni wĩtawa mental visions. Wĩsũanĩaa ĩũlũ wa mũndũ, o na ndũnamũweta, na ghafla ayũka. Kana ayũkũnĩa simũ. Ti kawaida. Wĩ mwoni, na ĩsu yĩtawa mental vision. Yani wĩvindĩasya mũndũ o kĩlĩkonĩ, na all of a sudden aikũthokea kana ayũkũnĩa simũ. Connection. Ĩsu nĩ mental vision. Kwoou ketha nĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩkĩkũapenia, manya kana we wĩ mwoni na nĩwaĩle kũvoya. Woni ũsu waku wambatange kĩlasi kĩ ĩũlangũ wĩse kwĩthĩa yu o na no ũtethye andũ menyu naw'o. Ve woni ũngĩ wĩtawa recognition. Kĩndũ kĩkethĩwa, na ũyona kĩndũ kĩĩ nĩnakyonie vandũ. Ghafla kĩivutĩka. It is real sense. Ndwaakyona, ĩndĩ spirit yaku nĩkĩsĩ. Yes, Kwa ngelekany'o, wĩ vandũ ũtembeete soko, ũyona o kĩndũ kyeethĩwa, na ũisaĩthĩa kĩlĩkonĩ wĩw'a ye, kĩndũ kĩĩ ve vandũ noonie kyapeni exactly kĩvw'aa ta kĩkĩ. Ndwaakyona. Spirit yaku yo nĩyo ĩkĩsĩ, lakini we ndwaakyona. So ĩsu yĩtawa recognition. Ve vision ĩngĩ yĩtawa trance, ĩla yĩtawa half sleep, half awake. Na nĩkyo nĩtie kwombosya o vanini, ĩndĩ ũkathi kũndũ kũngĩ kĩlĩkonĩ, ũkona mawoni, na twĩ o naku vaa. Ĩsu nĩ vision. Ve ĩngĩ yĩtawa closed vision, dream inside a dream. Waota na wakoma ĩngĩ ũyona ĩla ndoto ũkũota yaendeea vandũ va kũtilĩka na ũyetewa ĩngĩ. Ũsu nĩ Ngai ũkũneena, yĩtawa closed vision. Yaani wĩkwete kũota ndoto na waamũka. Na wakoma vandũ va ũote ndoto ĩngĩ, o ĩla ndoto vala wĩvikĩtye ĩyendeew'a vo. Ve ndoto ĩngĩ yĩtawa open vision, seeing things that others don't see. Lilikana kana Mbalaamu aendete kumanĩa Isilaeli, aũngamiwe mbee nĩ mũlaĩka, asiĩĩwa. Ndonaa mũlaĩka, nayo ĩng'oi nĩ ya mwene. Lilikana Stephen aikimangwa na mavia, aisye ũlũ, oona Ngai avingũĩte ĩtu, na oona ailyĩ kĩvĩlanĩ kyake. Vai ũngĩ waaona kyu. Ĩsu nĩyo yĩtawa open vision. Ve syĩndũ o naku wonaa na ala angĩ maisyene, kwoou wĩ mwoni. Kwĩ spiritual visions, ta ngewa ya Esekieli mwandanĩ wa mavĩndĩ momũ. Our spirits are taken other side and something happens as if reality. Lilikana Yoana, ũndũ waandĩkĩthiw'e ĩvuku yonthe ya Ũvuan'yo, oonaa syĩndũ na akaandĩka. Ĩsu yĩtawa spiritual visions. Ve ĩngĩ yĩtawa mara, kana vision of God, kwona Ngai kana mĩvw'ano yake. Yonekaa Mbivilianĩ ũisoma ĩũlũ wa Ndanieli. He saw images like God, things men can't understand. O nake Vaulo nĩwoonie mara vision. Yes, nĩwoonie mara vision ĩmwe. Wasoma wĩthĩa vandũ ũkwasya, "I know of a man who was called in the third heaven." Ũandĩko ũsu ũalyũlo wayo wĩtwony'a yaĩ mara vision. Ĩndĩ kwĩ mawoni na ndoto nthũku. Na waota ũyona syĩndũ ii, ngũnĩe kana ũnandĩkĩe, ngũtethye na ũalyũlo kwa ũliku, nũndũ ti mawonany'o maseo mũno. Yes, kwĩ ndoto syũkaa ite na mawonany'o maseo mũno, na waota nĩwaĩle kwosa atũa nĩ kenda kũmanya ũalyũlo wa ndoto ithi na mĩtũkĩ. Kwoou ketha nĩwonaa syĩndũ ii ũyĩota, nandĩkĩe kana ũngũnĩe simũ ngũtetheesye ũalyũlo wasyo na mĩtũkĩ, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩwa thayũ waku ndũnalika mũisyonĩ. Ndoto nthũku, kana ila tũsyĩtaa bad dreams, o kwa ũkuvĩ eka nĩwete o ta thanthatũ. Ĩla waota ũyona wĩ mũthei, naked, manya kana ve ũndũ wa nthoni ũkĩte, kana ve ũndũ wĩ nzĩanĩ wenda ũkũnenga nthoni. Kwoou nĩwaĩle kũvoya, na nĩwaĩle kũripoti ndoto ya mũthemba ũsu ũkatethew'a na mboya. Ĩla waota ũyona accident kana mbanga, ti mũno mũno mbanga ĩkĩtĩka ĩmũkwate mbanga ya lelũ kana kĩndũ kya mũthemba ũsu, aiee. Nĩyonanasya kana ve project syenyu mũendeesye kana sya kũendeesya syĩkũtilĩka. It is a cut of projects. Ve mwako wĩendee kwaka, ũsu nũkũũngama. Ve kĩsomo wĩendee kũsoma, nĩkĩtonya kũũngama. Ve biashara wĩtwaĩĩsye, nĩtonya kũũngama. Kwoou ĩla waota na accident, ndĩmaanishaa mũno kana nũũkwata accident ya ngalĩ. Ĩmaanishaa there will be a sudden stoppage ya project syaku kana cut of projects. Kĩndũ kya katatũ, when you dream being lost or trapped, waota wĩ mwau, kana wĩ mũtekenyara, kana wĩ mwove, ĩsu yonanasya stagnation, kũkwama vandũ vamwe, delay, kũselewa, kana indirection, kwaa kwa direction, ũkesa kwĩthĩa we yu waendete nesa, wambĩĩsye kũthi, no wĩkasĩte, lakini ũendete kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Kwa ngelekany'o, nũmanthaa mbesa, lakini ũitũmĩaa kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. So, waota wĩ mwau, kana waota wĩ mwove, yonanasya stagnation kana indirection. Ũkesa kwĩthĩa yu wambĩĩsya ũthi direction ĩla ũtaĩle kũthi, kana delay, kũselewa kwa maũndũ maku. Ndoto ĩngĩ ya kana, ĩla waota woona dead people, ti kwonany'a kana andũ asu akw'ũ nĩmeũkwenda moke makũae, hapana. Lakini yonanasya kĩndũ kwa Kĩsũngũ tũkĩtaa influenced by negative people. Kĩtindonĩ kyaku, kwĩ andũ maendee na kũinfluence, na andũ asu mayũkũinfluence kwa ũseo, menda ũkũtwaa kwa nzĩa nthũku. Lilikana kana andũ ala akw'ũ wona maikũthokea, methaa maumĩte ũkw'ũnĩ. Kwoou ũkw'ũnĩ kũi ũndũ, kũi maũndũ maseo. It is all about negativity. Kwoou, ĩla waota na andũ akw'ũ kana andũ makwie, wĩmanya kana ve influence ya negative people yendee thayũnĩ kwaku. Kwoou kĩndũ kya mbee waĩle kũsisya nĩ kĩtindo kyaku, ala ũtindaa namo, na maendee na ũkũkusĩĩsya wĩkae maũndũ meva. Probably, ũnatindaa nesa tene ũteũnyw'a ũkĩ, na yu wambĩĩsya kũtinda na andũ meũkũvundĩsya ũkĩ. Ũnatindaa nesa wĩ kĩveti na iveti ila ingĩ, maũndũ maku maendee nesa, na yu wambĩĩsya kũvundĩw'a kũthi kwaũsya. Dead people in dreams monanasya kana wendee kũinfluenciwa by negative people. When you dream making love, kana ĩla waota ũikoma kana ũimanyana kĩ-mwĩĩ, it is ungodly covenants. Yonanasya motianĩo mate ma kĩ-ũngai, evil covenants, na nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmanya kana wĩna spiritual wife kana spiritual husband. Na kĩu nĩngaelesya ũmanyĩsyonĩ kwa ũliku. Kwoou ĩla ũkaota ũimanyana kĩ-mwĩĩ ũkomete, wĩmanya kana ve motianĩo wendee na kwĩkĩa na ndaimoni, na nĩsyo itumaa iete kĩndũ kĩtawa instability in relationships. Mwanake wotaa mũno mũno aimanyana kĩ-mwĩĩ, kana mwĩĩtu wotaa mũno mũno aimanyana kĩ-mwĩĩ ndotonĩ syake, ndũũ yake kana mũndũ ũla ũmwĩvaĩtye matwaane matindĩaa kũemanwa. Na mũndũ ũla nake wotaa ndoto sya mũthemba ũsu na nũtwaĩtwe, mũtwaano wake ndwĩthĩawa na mũuo. Nũndũ nakwĩa kana ndoto sya mũthemba ũsu nĩsyo si-introduceaa spiritual husbands and wives. Mũthemba wa thanthatũ wa ndoto ĩla waota waĩle kũmantha ũtethyo kwa mĩtũkĩ nĩ ĩla waota na woona ndotonĩ kwaku mbaka kana ndunduli, cats and owls. Isu syĩtawa monitoring spirits. Ũsu waota na mbaka na waota na ndunduli, na ketha waota, waamũka immediately wĩthĩaa ũsurroundĩtwe nĩ wia, wĩthaa ũyĩw'a wia mwingĩ mũno vyũ. Wĩseng'a tene ndũkĩaa, lakini ũtukũ ũsu, that particular night, waota ndotonĩ ũyona mbaka kana ũyona ndundulu, imaanishaa kana ve spirits ila syĩtawa monitoring spirits siendee na ũkũsyĩma. Sisisya, nũtwaie kana sukulu? Okay. Nĩwambĩĩsye kabiashara? Okay. Yani kũũchunguza. Kwoou ĩla waota na ndoto ũyona mbaka na owls, isu nĩ monitoring spirits, na nĩwaĩle kwa mĩtũkĩ mũno vyũ kũmantha ũndũ ũkũvoya nĩ kenda maveva asu maendee na ũkũchunguza mevete nthĩnĩ wa circle yaku. And mark this, ti ndoto syonthe woona syĩndũ isu imaanishaa ũthũku. Nĩkyo nasya, woona ndoto ya mũthemba ũsu, mantha ũalyũlo ketha ũtethw'e. Nĩnĩtawa Mũtĩsya wa Ngai, nĩnganeena mũno ĩngĩ ĩũlũ wa ndoto kwa ũliku. Kwa ũyu eka tũvike vau.